Waduh. Ih. Saya PCR seperti biasa ya. Ada dua masuk hidung dan mulut ya. Naik bulan ya. Alatnya sampai di sini. Ada perasaan tidak nyaman. Kamu seperti mau bersin ya. Udah pernah? Belum. Belum pernah sama sekali. Belum. Wah. Ini abang dari Rapid aja dia paling. MTek ya? Dari MTek. Kapan lagi? Kapan lagi? Udah izin ke Pak Sigit. Oke. Udah. Akram sama Dadan. Oke. Karena masih kalau ya PCR dia ada kemulut ya boleh gitu ntar coba relax tarik nafas ditahan tarik lagi tarik lagi ada di saat masuk kamu bilang saya ya taruh hidung masuk ya ditahan Apaan sih nggak jelas banget soalnya. lagi sebelah kanan ya. Pada jatuh. Ada terbang. Iya. Ya. Buka mulutnya. Ada yang terbang, Pak. Oh ya, bilang A, bilang gini. Bilang A. Oke. Selesai ya. Ayo adik next siapa dia? Mau Joko? Waduh. Ih. Oke. Oke, ini PCR yang keberapa, Kay? Ini berapa ya? Kedua kayak. Kedua. Gimana? Apa masih merasa khawatir, takut di PCR atau bagaimana? Gak takut sih. Heeh. Ya bismillah aja lah. Apapun hasilnya. Dan rasanya gimana tadi pas di PCR untuk yang kedua kan? Ini gatel banget. Dulu gak segatel ini. Ini gatel banget yang tenggorokannya. Harapan setelah tes apa? Ya negatif lah. Apalagi harapannya. Ya yang terbaik aja lah. Oke, thank you. Sip.